үтүү күннен күндүк рачилер бит. Жокускай коракка анбастан урут анал үйрэхтэг учталлары бэлэмнэн үйрэтэн тахар бит. Билигин бир бастын үйрэх кыхтыттан биддестерэ Степан Филиппович Гоголев атынан Жокускай дагы педагогическэ колледж тухынан бүгін сихили кепсетек бит. Онын бэхигіні кытта часаңара бирге болыргыдыр. Энрабын. Жекепсети битигер кириеган ол курдук оттон историяны сегетен ыллакка бу колледж кахан төрүттен митин унуттун кимнеак көгүлэйхиннеринен аалыбытын туһунан бихияка билихиннериега бу колледж уяатчыта Наталья Дмитриевна Васильева үтүү күннен. Дорова Евгения, бирини истечилер, көрөчүлөр. Историяны билергит курдук сүрбэхиси жүйхагана саха сиригер үрэхтэх учуталлар жик агаягатлар баалар да боллар олеген эти сүрбэхис үе хагана биллер общественный деятель Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүр сагалаһынан бу Жокускайга учуталы белемнир үрэх кыхатанада ден үлелебит ону кинди үебит болар ол сагынагы Жокускайдагы облас губернатора Иван Крафт онна Якускайдагы үрэгари инспектора Василий Васильевский Владимир Петрович болар. Ол бихи үрэх кыхата сагаланыта ден болар бу мандык телеграмматтан. Бу телеграмма исхохона ден балаганыйын маңнайгы күнүттен 1914 сыллаакка Якускай коракка учутал семинарията ахыллар ден. Оны документтары берелерегер, онна экзамен болар ден. Биллери бар быт, Жокускай гара болбатах, Сибирь кораттары гараме. Онтон де бу Васильевский Владимир Петрович саңа директорынан ол үрэх анан мыт боларын бұхытынан әлбәх үләне оңыр бұт. Онна кенеха көмілеспеттер ол сағынағы атығыттар, меценаттар, Никифоровтар, ксенофонтовтар, астраханцовтар, үпхатчы берен, де болан. Олеген бұл біліңе Октябрьске улысаға библиотека тұғар рудманды әстәк де бар әбіт. Онны бұл үшінчілске семинарияны арайбыттар. Бастакы выпустардан тон бу семинарияга кимне актылары? Бастакы выпуска ол тут тогуз ого экзамен туттаран кирбиттер. Бу мандык жөө баада комон бар. Ол 16 чыгылага улахан жүрүлөх ол туах арыяхын болбут. Онтон хасыңгы күнүттен же уже экзамен туттаран барбыттар. Ол 39 оготтон бу 10 предмети туттаран килер биттер. Маны көрөлөр көрөр күндүк манна Амосов Максим фамилия табар, Гоголев фамилия табар, Кемислепсов Платон фамилия табарлар. Ону килер тойгондук экзаменлерин туттараннар маңнайгы нәчи болбуттар. Оннор кутун кутдук кинлер үс сылы бұхы беренелері бит. Оны бұн терегіне ден кинлер білі Ирақтаға ғана кейбіп оланар мандық андағайы тілі әтелері бит. Клятвенне обещание ден. Үс сыл тұхары беренелерін тұхары кинлер оттон манна әме Абарасовый школы ден кинлерге арайбыттар. Онына ме баран практикаларын, роктарын берелері бит. Оны бұ мандық Беги музейга архив там был бут кумаглар бы паллар бу например Максим Амосов икис класс күрене хэдзи бут сыналара бу тюет табес онлук жүч үдүк веремет Платон Слепцов тюет аме бес так онна бу мен кутун чутал бұхытынан оғыларғы көрдеребін Платон Слепцов верене хэдзи бут сурогун бу бочарын кадыребин да он лох сыхата хурый бу того деммин ага бутын ол отутага соттан отутик кита сахалар бит оннатан жажаңы доголор баалар бит оннан бу Платон Слепцов эме жажаңы бу хутнан директор Гавасильевскайга бу прошение горе бит меха эби стипендия надо дин стипендиялары ул хагана 15 кобе бит билингенен актака агыстынча кудду кабит ол да болар бу Платон Алекс Кахаллан каста
даганын нүкөрдөн турбутун директор болох кеңеха беддере бит онна туйгун үрөн ачы болон эмие кассадан нүксипендиялан турада хабит аха Степан Филиппович Гоголев истибик куддук эмие бастыкы үрөн ачы болор онна 1917 жылда кабидер бит үрөнө хаджан итемие кружок корреляционный кружок кадибут онтон хабиске булас олоктоогунугар бетинде дүтүгөр билүүгө үлели хиддибут учуталлабыт онна хабиске булагы олоктоорго көмөлөспүт онтон Москваа баран юстиция факультети Москваа үрөнмит олехин манна сахаригер маңнагы прокурор болан үлелебит онна нарком үрөгари наркома болан хаджибут онто хомоёго хин 1933 жылдаха 33 жылдаха жанат бүтүн кенне бу нарком ягынан бу педагогический техникумга кене атын иңербиттер техникум болар Жокускайдагы педагогический техникум сүбе бир жылдан саңа лох хабиске блас келен уллар ий болбут олеген 1900 сүбе бир жылдах 37 жылдаха техникум атын ылар онна бу атын пединститут университетин сох болан бу бии үрөх пике хатамаңнай кыдык бу саха нуротун интеллигенциятын итен тахар бут үрөппит болар онтон көрөргө куддук биллер учоонайда Башарин Романов бу суруячылар кулачкы беллей сорун моллон онна да тыттар бу сорун моллон эппитин куддук мен университетим бу педтехникум болар ден онтон келин сылларга 6-10 7-10 сәдикәннеттен агын сылларга үгүс республикага биллерин куддук биге берәп бик хата училищеннан билер училище номер 1 маңнайга номер дах 2 номер дах ден болбута онна элбех ханга салалар аһылбыттара аха ол элбех сыл тухары элбех специалисттары алын класс учуталларын физкультура учуталларын музыка учуталларын дошкольное образование үлэхеттерин итен тахарбыттара бустын дага көрөргө куддук билеген биллер политиктар министрдер Михаил Гуляев Александр Кимкимен Елена Голомарева онна бу мастердар спорт мастердары итилден таксыбыттара 2014 жылдагы биги үрүлөх сүз сылбытын белете биппит ол хагана биги директор бит Клавдия Никитиевна Копылова те онны хүддәк албек үленеңөр буппут онна архивка арагына чинчи үлене буппут онна ол түмүгер маннык улахан история книгетин тахар буппут 2014 жылдагы онна каз биди улаккан салалталарынан маннык эмие салган эребит маннык кинегени тахарар бытын Жукускайдагы педагогический колледж историятын жабиги билсистибит аны билигин оттом манна каз сала баарын тугунан каннык салалар баалларын тустарынан бие кабилеиннериге би үрөктеген салаатын салаячыта Виктория Викторовна Габышева өтөкүнүнө Биге колледж бүтер 5 саланын 7 специалистка үрөк систематер специалисттери билимнеген терилер Биги бир самый сүрүн салабы бу оскола учталларын белемнер сала. Бу салага бүгүн алын класс учталларын, коррекционный педагогика онна эби бирактан специалисттерин белемнебит. Бу сала республика бастыкы сака сиригер бастыкы учталдар белемнебит сала. Онна 1937 жылда кадылы педагогический институт ахылырдылы отчетогу хетти класста осколалар бары предметтерин үйрөтөр учталдар белемнебите. Оныктеңнен арасылларга эбен эбен кетилинен үрөтөр учталлары пенер бахатайдар белемнеген эмне ытылдыбыта. Бүгүн бу салага туйгун категориялар үрдүк тамнах преподавательский состав билер. Бу салага 4 наука кандидата, 2 Саха Республикатын үтөлөк учталлары үлелилер. Осколанинагы уян итечилерин үрөтөр сала 1931 жылдагы терилле бите. Ол кемне сакаригер огасаттыр масабайдык ахылбыт кемнерете. Бу саланы тарыячынан Любовь Федоровна Корнилова болар кине. Бу салага идалак бастыкы специалист Герсин атынан Ленинградтагы педагогический институту бүтөрөн келен баран Турорсан Астарбыта. Бу тогон сылыстата бу салага саланы
раз улустартан итачи дэтин ылан битэрдилэр сахачаттара оны ситилэхтик үлэлиллэр бүгүн бу салага аныгы технологияларынан оскола кирен инна састах оглору итиге үрэтер рас лабораториялар үлэлиллэр онан студентнар сайдар иденилар условиялара бүтүнүтэ оңголлан турар. Кетактан үрэти отделенията 1938 жылдан терилден үлэлир. Барахатта бир республика бутыр бир бастыкы терилдебит манник отделение болу. Бу отделение сақа сирин ытчатта рахтан оларан учутал идетин итачи идетин бахалыргар улахан кыға бербит отделение болар. Бу сала атакка туруутугар арасылдарга кинни салаян келбит. Биги инники келенне салаячылар быт. Мария Васильевна Попова, Анна Гавриловна Черноградская, Альбина Захаровна Токарева, Мария Николаевна Савина, үтөлөрөңөлөрү улхан деккесеп, бүгүн манна төсүстөн такса студент төт идеге уюлдасылжар. Та. Биги коллежбе бир кен туттар салатынан болар бұл физкультура ұшталдарын білімнер сала. Бұл сала 1905-2 сылаққа Сақа Республика тұғар физкультураны онына спорду сайынлары чәрчетінен тәрелі біт сала болар. Манна Сақа осколаларығар, Сақа Республикатын осколаларығар физкультура уроғын качествуатын тұпсары соруга турбута онна онна анал иделек учуталлары бейбит республика бетигер белемнехин соруга метр урулу бута. Ол кемтен алатта үстігінча кәрене эдарычат учутал физкультур учуталын идетін бағалан республика арас осколаларгар үлелілдер сетилектик. Манна бу салаш бир уратыта диян болар, бу саланы бүтер бит выпускниктар төннен келен бейлере, преподаватель болан үлелехіннере. Биги музыкальный отделение бит, бу республикага соғотоқ музыка шуталарын бәлемнер сала. Бу салат мен 1905-сетті халлаққа тәрелі бітті. Бәме улақан республика салалтатын урағынан музыкальный искусствоны онына оғылар музыкальный жоғырдарын арийыға тұғыламыт урақ төрет болбыта бұ әділене ағылытығар. Манна әділене бастықы сылдарығар кейін қораттарға анал идені бітәрбет консерваторияға өреммет специалистар келен өлеләхіннәрі. Манна аңардас классический инструменттерге оңяхын, лахын эре болбакка, ол методикатын ымпын-чымпыгын үйрәтті, онна анығы технологиялары онна туханыға коллектив, босала коллектива улақан болқымтатын уран жанырдақтық үләлер. Иті курдық бігі коллеж бұд, бүгін үләлі қамсыларар, онна арасы дәлерінен әдірітчаты үйретен итен республика бұд үйреғын сайдытығар бәдін жоғыз қылатын келерер. Онтын бүгінгі күнгеде бұ колледж үлетен қамнағын тұғынан бігеға бүгін сегілі кепсияға бұ колледж директоры Надежда Павловна Мұру Кучаева. Өте күнінен Надежда Павловна? Жа бүгінгі күнге қас ұстыжуын манны үйренері, онытын оғылыр арас күректерге күттір болуқтақтар, сетегелерін тұстарынан. Бұл бігі колледж бұд бай историялағыттан бігі кен тұтта бұд, онына традицияны салған біліне кемге сөпті бігер ұчуталылары бәлемнерге үлілігі қамсызында бұд. Ол құрдық 2015 сылттан сағалан бігі колледж бұд комплекс боларға сағаланмыды. 2016 жылдағы мозаика деген аттағы оғыяны тәрелді біті. Онтан 2016 жылдағы алын класс осколата тәрелден үлілі есілді бұд. Білінгі кеміне бігі коллектив бұтығар сүйсеттің бір үліхет үлілер. Ағы сүйстен тақса очына студионлар өрені әджалар. Онна кетақтан өрені әңі сүйстен тақса студион өренер. Бігі колледж бүтігер әті әкіп сәбіттерін көдік түйет сала бар. Олардың осқола ұчуталларын білімнер салаға алын класс ұчуталларын коррекционный педагогика ұчуталларын онына
эби үйретәһен специалистарын белемне бит. Бу сала иһинен киинтерилле бите. Центр развития профессиональных компетенций ден. Бу компетенциялары беге World Skills Россия ден камсаһынга кыттыган үлелеге жабыт. Ол курдук беге колледж бит. Колледж бытыгар региональный чемпионат ытыллар. Бу региональный чемпионатка намнагы онна билетагы бит колледж студентлары келеннер күрәхтәһәлләр. Беги бир сама лахан ситиги биттен икки тыгынча сүйтбе сыллакка беги студентка вот Виктория Стафи национальный этапка тахсан медальон улбыта болар. Виктория билеген кораптагы гимназияга маңнагы сылын ситигилахты бүлелей сылджар. Янна оголору холобра хайда хылагыты, оно бу оскула, каскылас бары, хандык тылынан үйрәтәннәре, оно там бу оголор тутатына практиканан набаранлар булды. Бу оскула, оно уян тәрелде бите бие оголор бут практикага, сөздәләргә олысты хылах болар. Окуту колобур дошкольное отделениега, бу кенеке сылларга, сақалы тылынан ити, үйрети, методика тынгар әлбәк үлі бара тұрар. Бұ манна беге күстық ден аттақ программаны оңырсубыттара беге преподавателлер бұд. Онна бұл күстық программа сақалы үйретер ұйянырға кейдер. Бастатын тұран беге ұйян мұтығар бұл проект кейдбіте. Онна начали така полилингвальное образование ден проект оператор дарабола вот ол проект будет нам беги карачан оголор бот бо уян хеджер оголор сахалы начали английской дитылнан үйренеллер. Онна бу уянга сүрбе местелах уян там манна заявление берен кирек кашып ким багарат бу курат олохтоктору беги курат инеги болбакка республиканское подчинение лах бут учредитель бут бу үрегири онна наука министерства та болар. Онтан же бу быйылгы жылга бу де выпускниктар гентрегиней болу үйрәккә кири деманна ханны экзаменнәр туттаралар оглар. Бихәкә үйрәккә кирегә 5 ин 15-тен 30 ин 15 көнгә дәлу документ кому яһым болар. Бу мен бихәкә экзамен туттар баттар, тох аттестат орто балынан бихи үйрәк калабыт. Конкурс улхан болачы. Колобур бу специальностьтерине маны 4,5 балдан агалан үйрәккә киреләр. Бу быйылгы коррекционная педагогиканы битерер оголор бигеха аманнай демонстрационный экзамен дине агыктактар. Бу экзамен сүрүн уратыта диен колобур үлляга ылаачы осколалар, уяттар, эби үрәктәһен учрежденияларга үлели хиджер эксперттар келеннер бие оголор бут билийлерин онна уроогу кайдак ыталларын сыйналылар. Ага, бу демонстрационный экзамен име World Skills Россия камсагын бир сүрүн мероприятиеда болар. Аны билеген студентлары кытта сәһәрге яган. Ага, баалысты бәгым билегендер кандык салага үйрәнәген, кандык улустан сылжаганы. Мен Кузьминский Алексей ден болабын чырып чылыгыттан жабын. Бас физкультурная сала экис курсун студентавын. Оннатын бу олорор опсай гыттуунан, ага, сихилли билгенлерди манна төһөл баккыты коскыген колбар олор угут. Бас те курстан курт сөйбө оргө студенттер опсай дерер олор бут. Би опсай бут тегенче 1916 сыллахтан күн бүгүнгө аңы дылы тетимнахтык. Өгүн биз бакка аймне лахты гүлөлү турар. Би опсай бутугат болар арас спортивный массовый культурный тарахнере студенттер баяу тытаут. Онна бейі опсай бұд, ханянарға, оларға, үйренінге бары условия барта бар, үйрақпы чуға сүддіктен оларға үйрені бұд.
Она тугенен тухана махталбун тердемете бияха кахалла мюхеллен улисылдер обсайбыт баспататалларгар, улхеттергар, Чолан, Семенова, Дария Петровна махталбун тердемете осы генератортан. Алексей, бен қанды көрінгінен жарықтан ағаны, оны та бұл үйерағы қайдақтал бүкіні? Басадан тұран бұл үйерағы керер бәр ауырдақ біттен баға сана әмете физкультура, әті қаны сайынырар, иделек боларым. Оны бәйен мастер дүйінен қапсағайынан ұтым нақты дертін ауын. Білейін пандемиянан 300 сағы оларар опсайға, қасағы екілі оланлары бұд. Оны бей опсай бұд 5 сетәстәқ, үсетәхінен пакағалары бұд. 2 сетәс, оғы ұяна, десат болан тұрар. Столовой өлілер, шүддіға шүддіға қаталар. Мақтал Алексей, жа, өйраққын бітәрінгер оттан түрәбі дөйдігер өлі барар болағанды? Тұннық, қанны өлеместі көстерінен. Бу колледж алын класс учуталарын беремнер салатын иккис курсун усту жоуна Влада Дьякованы кытты капсетебен и төкіннен Влада жаханны кулустан сылжағаны, оны жабу юрақа қайда қан кербеккені олтуғына. И төкіннен мен намылығыттан қатырық деремін тәне жабын. Тоқы бұй еден талым дер болақ бұна, ием капсирінен оны бәймен дүрбінен кірір дақпен ұшталлағы нөретім. Кірір балталар бұн, бұраттар бұн ертердім. Едебін талар бар, начальник класс учутала меген интересен таппыда, кені қолы бұрынан ұштал болабын деймін сыл сұрық тұрғынан мұн бұл пет колледжге өріне келбедім. Білеген жақанды өріне жағаты, қастан қасқырлы өріне жағаты. Білеген бастан істін сон өрімі пет, білеген ойшыны өріне жабыт, екі сұйбыт бітінерер. Білеген білеген педагогический практикында ағы жабыт. Хасырда ағыстан кеғе әбеккерлі өріне бет. Влада, деп осқоны бітерінерер выпускниктерге ән тұғу бағырын әді? Бітерінерер выпускниктерге мен бағырын әді қытанық дұру бияны, тұлуыру, онына әдер ағылыру бұйырыққа өріне кәліден үңірем әді, үшуге бағайы үйірға өді. Колледж осколы ненағы састақ оғылыры иті үйереді салатын төрдіс көрхін студиона Валерия Гаврилевалын көпсетәбін Валерия түйекінінен жақанны құлыстан сылжағаны, оны тән бұ төрдіс көрс көн, өреққын бітіреғын бұйыл жа қанны өлілей барағын. Түйекінен мен Гаврилия Валерия мен қаналас ұлығыттан төрттәқпін. Екітін жуан сәтті сылаға 9 класс көнеттен осколы келі ненағы састақ оғылыры салатығыр еріне келбітім. Төт сылы бұға үмпыран-чүмпыран өрінен, практика бауытын ағаған, білген дипломны өлімін сөрей сыл жабын, мұс ұстыр үйттен күсідарсыны практикаға тақсары қыл жабын. Оны тағынан өлі көрдіңі қыл жабын, бұйыл мен ғұрпа бұттан отут оғы бітір әрі сыл жар. Практика ағатын қанды барағаты сылай өті барар бұлаққа жай, практика ағатын қанды бар Практика бұдың бұлағына мұна ғырықтар қорқа бұл бұтыра, ғырықтар бәйлерін дөйділіргар доғы бір түрсендер практиканы сыжалар. Осында бұл ән үйләған болдың дұ? Мен білейін бұлағына жүкізгі қорқа үлілікпін бағарысына алақпын. Үс ұғияңы резюме бұл бұдым, оны әпеттерін көзесен жағын. Қача сетейлері бағарабын, бұл өйраққын түйгіндің бітіренген, бұл талбы тидаған сайында үйіне тұрғыр бағарабын. Онтан же бұл музыкалны өйрақты әйін салатын төрдіс курсын студиона Мария Константинованы кітті білген сәйірге хем, де Мария қанны құлыстан сылжағаны бұл өйрақы әйін қайдақ талбы күні. Түйгінден мен Мария Константинова деймін, Нүрболы ғұттан, Нүрбішан Селенитеттен сылжабын. Беге бұл өйрақ бітігер, бастығы сылтан сағалан, бітірек бітігер дере бұл педагогический практика бұтын ағавыд. Әбі өріқті әхін кейінерігер, онына бәйбіт өріқ біт егер бар оғы ұяныгар, онына алын сүйек орты осколатығар практика бұтын ағавыд. Бұл практика бұтын кәлін диплом сұрияр бұтығар сүнкен олығы ұрар. Маны тағынан оғыны күтті үксі өлелерге бігеғі, садабылы, оны өреғі сайынарар. Опсайынан музыканы күтті оғы әйгетін сайынарарға ұлаққан мұнық өлер әйелер. Оның бігеге бұл практика бұд, бігеға музыка үшітілі болар бұдығар, ұлаққан көмі болар. Түгінінен тұғынан тұран мақтыны мәті жақызғайдағы практиканы Ағар өреғірге кейінерігер, методистар бұдығар, оны ұшшылар бұдығар. Өле болдың дұ? Бұ өреқпен бітерім барамын,
бәйем дойдубар нюрбашаңа үләлі бар сылақпын. Аха, онықтен уже договор еген батталпыд. Яха сетихилері бағарабын, бұ талбыт идаған сайынларан үйнен оғылырыттын музыка кәрей кетігер ұғыяргар. Жыбы күрдік Степан Филиппович Гоголев атынан Жокускайдағы педагогический колледж үлетін қамнағын тұғынан бүгін бір сестебі жабы республика бітігер арас ұлыстары ғары мантан өрек білі ұлынан иде бағылан үлелі сылджар өпісіниктер ұттың көрін өрбікі болу бұл өріне сылжыбыт колледж күтін. Антон бұл колледж әме үйіне сайда тұрыргар бігеге бағарабыт. Анығыз кі эфирға көрсе қадері.